En este proyecto, vamos a personalizar nuestra alarma del auto, simplemente colocando una resistencia en el circuito, cambiando el clásico sonido de esta sirena. Por este otro. Veamos cómo se hace. Primero sacamos los 3 tornillos que fijan el cono. Ubicamos la resistencia de 68K, que conecta con la pata 1 del integrado. Colocamos una resistencia en paralelo. En mi caso fue de 460K, recuerden que al colocar 2 resistencias en paralelo, la resultante es menor que 68K, por eso el valor de la resistencia debe ser alta, para que disminuya solo ligeramente. Este sería el resultado final. Gracias amigos por su atención.